Feliz viaje seré mejor. Ha'éta ndéve rodespedívo. Nde jarehótama katete, ndaiporivéima nde jokoha. Tupã ha isýta nde rovasa, tape porãre nde guia. Vy'a iporãva terehosa, nde rekoháre che ruguemi. Vy'a iporãva terehosa, nde rekoháre che ruguemi. Presentamos en pista a la gran familia Centurión, encabezada por su presidente, Silvio Centurión. Y la amazona, en este caso, la querida Eliana Centurión. Pista libre, música maestro. Feliz viaje seré mejor. Nde jarehótama chehegui. Roañuãta rohetũmi ha jedespedívo che ndehegui. Adiós ha'éta ndéve ipaha. Quién sabe el tiempo jajoechavérõ. Térã ikukápe ko reheja hesarãi'ỹva la ndehegui. Térã ikuhápe ko reheja hesarãi'ỹva la ndehegui. Adelante, adelante. Blanca familia Centurión, adelante, adelante. Adelante a los amigos, a la familia Centurión, a Eliana. Vamos. Ingenieros con la internacional Agrupación San Salvador. Primer y feliz aniversario de Zorro-Pillo de Cantina y Angael. Saludamos también a los amigos de Granja Guadalupe. Ipaháma ha'éta ndéve. Feliz viaje che remihu. Che korasõ asy che kutu, ndaroviaséi che rejataha. Che akupíta ndéve che po, che pañuelo mi che kuãre. Rekañy meve che reságui, che ani che resẽkane'õ. Rekañy meve che reságui, che ani che resẽkane'õ. Fuerza, fuerza, fuerza. Eliana Centurión, la hermosa amazona, representando a la gran familia Centurión, marcando presencia en el primer gran aniversario de servicios de cantina y Angael de Libuguana. El próximo 19 de diciembre. Heko'ẽmamírõ guyrámi oñe'ẽrõ che chemandu'áva. Añeporandúva mba'érepa péicha ág̃a che ko'ẽ. Hi'ã che rasẽ pero mba'upe si ja che reja. Gracias familia Centurión. Mi amor soberana, flor de la mañana pe aherova'ekue. Ignacio Capibari. Upe yvytu ndoguerúvai chéve umi oikohágui. Consuelo rami areko hag̃ua pytu'u pave. Ni upe iñe'ẽ ni upe ipuka che nahenduvéi. Vy'a ypohéi tesarái poguýpe ág̃a cheikove. Adelante San Ignacio de Capiibary, al querido amigo profesor Brígido Osuna. Hoy marca presencia los amigos de San Ignacio de Capiibary. Al profesor. ¡Eja! ¡Juba, juba! Oiméramo nde ha'e ovy'a umi oikoháre. Ha che ág̃a ko'ápe hese pensahápe aiko trahína. Oimíko iñaña térã ohayhuve che rekoviarépe. Osea jeimére hesaraiete ág̃a chehegui. Ha hayhu porãgui mamo ahahápe hese aporandúva. Márõ ndajuhúiva he'imíva chéve amokõime. Che reja guive pe mba'e guasýpe ág̃a ñemondéva. Ha ha'e poiméne ni imandu'a ág̃a che rehe. Muchas gracias.